Majandus- ja taristuminister Taavi Aas allkirjastas gaasimääruse muudatuse, millega soovitakse muuhulgas kehtestada gaasiseadmetele korralise kontrolli kohustuse iga 4 aasta tagant. Määruse muutmise on põhjustanud sagenenud gaasiõnnetuste arv. Arvestades seda, et meil on olnud viimase 2 aasta jooksul 25 gaasiõnnetust ja eesmärk on siis nende õnnetuste ära hoidmine ja määruse põhiline on siis see, et iga 4 aasta tagant on vajalik teha gaasiseadmete kontroll ja see hõlmab mitte ainult seadmete ennast, vaid vaadatakse üle ka see, et millised muutused hoones on toimunud. Loomulikult ka need muutused peavad olema kooskõlastatud, aga igal juhul mõistlik on veel korra üle kontrollida, sest enamasti jah, need õnnetuste põhjuseks ei pruugi isegi olla mitte muutused gaasiseadmetes, vaid muutused, mis on hoonega toimunud, seal kas siis soojustamine, akende paigaldamine või muu selline. See puudutab neid vanemaid paneelmaju või? No tegelikult neid seadmeid on päris palju, on ka uutes hoonetes, kus kas siis teadmatusest tehakse ümber ehitusi või teadlikult, et igal juhul need seadmed peaksid olema pideva jälgimise all. Kellel tegelikult lasub siis gaasipaigaldise hooldamise ja ohutuse eest vastutus? Alati vastutab kõikide seadmete eest nende omanik, aga gaasiseadmete puhul on erisuseks see, et omanik ise tavaliselt ei tohi midagi teha. Et gaasipaigaldise puhul kõik gaasitööd tuleb tellida selleks pädevalt isikult. Palju on räägitud siin vanematest kortermajadest, et milles seal see probleem on, et tegelikult nii palju inimesi on haiglasse sattunud? Põhiline probleem on ümberehitustes. Inimesed on aja jooksul väga palju ümber ehitanud, muutnud ventilatsioonisüsteemi, sulgend ventilatsiooni avasid, teisaldanud suitsulööre ja muutnud ruumide asetusi. Et selle tõttu võib juhtuda, et gaasiseade satub olukorda, kus sellist gaasiseadet ei tohiks kasutada. Tekib olukord näiteks, kus gaasiseadmel ei jätku põlemiseks piisavalt õhku ja gaasiseadme suitsugaasid see tõttu hakkavad tulema ruumi, seal hulgas ka vingugaas. Amet kutsub üles paigaldama eluruumi vingugaasi andurit, sest vingugaas on süsivesinike mitte täieliku põlemise käigus tekib lõhnatu ja värvitu mürgine gaas, mille sisse hingamisel kaotab veri hapniku transportimise võime põhjustades surma. Inimene ise vingugaasi ei taju ja ainus, mis seda tuvastada suudab, ongi vinguandur.